Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕмбӕлон аргъ сӕ зонындзинӕдтӕн Олимпиадӕйы уӕлахиздзаутӕ абон ӕрцыдысты хорзӕхджын. Уӕлахизы сирень ӕппӕтуӕрӕсеон акцимӕ ӕрбаиу фӕндзӕм скъола дӕр. Турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Дзауы районы ссардтой Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы рухс ном. Ӕрвылаз дӕр Олимпиадӕйы хайадисджыты нымӕц кӕны фылдӕр. Уый фӕстиуӕгӕн рӕзы призерты нымӕц дӕр. Банысан ӕрцыд организаторты ӕрдыгӕй. Ӕмӕ кӕд карантинон мадзӕлтты фӕстӕ сывӕллӕттӕн ӕнцон нӕ уыд, уӕддӕр уыдон равдыстой хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Скъоладзауты республикон олимпиадӕ у курдиатджын сывӕллӕтты размӕцыд ӕмӕ дырыс наукӕтӕм ахуыргӕнинӕгты бацымыдис кӕныны ахадӕндӕр фӕрӕзтӕй сӕ иу ӕмӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр. Ацы аз финалмӕ ахуырад ӕмӕ зонады министрад бауагъта 330 ахуыргӕнинагӕй фылдӕр, фӕлӕ сӕ хайад райстой 260 скъоладзауы. Дипломы распределились вот следующим образом среди города и районов. 34 диплома получили школьники города. Это первая школа, вторая, пятая, шестая, 10-я, 11-я, 12-я. Две школы всего, к сожалению, два участника из школ района. Это участница из Наурского района и Квайсинской средней школы. 30 участников, победителей и призеров – это гимназия «Альбион». Первое место у них среди школ. 9 дипломов у лицея искусств, 7 дипломов имеет гимназия «РУС» и один диплом школа-интернат. Карантинон мадзӕлтты фӕстиуӕгӕн цалдӕр мӕйы размӕ Олимпиадӕйы райдианы ӕмвӕзадыл йӕ организатортӕ ауагътой ахӕм этаптӕй сӕ иу. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ азӕй-азмӕ Олимпиадӕйы хайадисджыты нымӕц кӕй кӕны фылдӕр, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн кӕй рӕзы призерты нымӕц дӕр. Дипломом победителя по математике награждается Кокоева Мария. Дипломом победителя по химии награждается Мамиль Виктор. Гимназия. Джиоты Константин куыд зӕгъы, афтӕмӕй иууыл зындӕр уыд дырыс наукӕты предметтӕм хи бацӕттӕ кӕнын, иумиаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ бацӕттӕ кӕныны фӕстиуӕгӕн райсгӕ зонындзинӕдтӕ бабӕззыдысты Олимпиадӕйы рӕстӕджы дӕр. Я участвовал в Олимпиаде по русскому языку, по математике и по английскому языку. В них я во всех трех стал призером. Первой степени получить мне, к сожалению, не удалось, но все равно результат мне очень понравился. Некоторые задания были довольно каверзные, как на Олимпиаде по математике, так и на Олимпиаде по русскому языку. Вот Олимпиада по русскому языку, правда, была очень интересной. Но некоторые задания, конечно, можно было там уловить какой-то там формат ЕГЭ, да, вот такие какие-то тестирования, поэтому из этого было немного легче. Предметон олимпиадӕтӕ фыццаг рады уагъд фӕцӕуынц хистӕр къласты ахуыргӕнинӕгтӕн скъолайон программӕ бафидар кӕныны ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты зонындзинӕдтӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Райсгӕ дипломтӕ та сын ахъаз фӕуыдзысты Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕм ахуырмӕ бацӕуынӕн. Плитиана Гуыззыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий финансты министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй майы улӕфты размӕ нӕ республикӕйы кусджытӕ ӕмӕ службӕгӕнджытӕн рӕстӕгыл бафидой сӕ куыстмызд. Уый тыххӕй фехъусын кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-нымӕрдар Гасситы Дина. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ арӕнмӕ ӕввахс гуырдзиаг хъӕу Эргнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты радон фембӕлд. Ам ныхас цыд ӕдасдзинад ӕмӕ паддзахадон арӕны режим фехалыны фарстытӕ, стӕй эпидемиологон уавӕрыл. Дыууынӕм ӕмӕ дунӕртыккӕгӕм апрелы нӕ паддзахадон арӕны сӕрмӕ радон хатт фӕзындысты ӕнӕтӕхӕг аппараттӕ, фӕлӕ Гуырдзыстоны минӕвӕрттӕ сӕхи ницы зонӕг скодтой. В зоне запуска беспилотников на территории Грузии присутствовали также и грузинские полицейские. И представителями Южной Осетии было указано на это, что это является готовой провокацией и предпосылкой к инциденту, когда представители полиции Грузии потворствуют применению этих беспилотных летательных аппаратов. По этому поводу была задействована горячая линия в обоих случаях, но грузинские представители, как всегда, ничего не видели и ничего не подтвердили. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕн къуырисӕрӕй райдыдта Стыр Мархойы фӕстаг къуыри. Ацы бонтӕ нымад цӕуынц иууыл карздӕрыл. Къуырийы дӕргъы адӕм мысдзысты нӕ дунейы ирвӕзынгӕнӕджы ном, кувдзысты Стыр Хуыцаумӕ, фӕдзӕхсдзысты сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Стыр мархо райдыдта 26 апрелы ӕмӕ ахӕсдзӕн 2 майы онг. Ацы бон банысан кӕндзыстӕм Куадзӕн дӕр. Стыр мархойы алкӕцы бонӕн дӕр ис йӕхи нысаниуӕг. Ацы рӕстӕг у, Чырысти йӕ зӕххон царды фӕстаг балц куы райдыдта, уыцы рӕстӕг, кӕцы йӕ ӕркодта йӕ амӕлӕтмӕ. Зӕххыл нӕ ивӕрзынгӕнӕджы царды фӕстаг бонтӕ сты хъизӕмӕрттӕй семыдзаг, ӕмӕ уырнӕг адӕймаг хӕсджын у, цӕмӕй сын ӕмбара сӕ нысаниуӕг. Это последняя неделя Великого Поста. Эта седмица, она вспоминает все те события, которые случились много лет тому назад в Палестине, когда после входа Господа в Иерусалим, то есть после того, как его встречали граждане Иерусалима как царя, после этого последовало предательство его, арест его, суд над ним неправедный и распятие. Стыр мархойы фӕстаг къуыри нымад цӕуы иууыл карздӕрыл. Уырнон адӕмӕй иутӕ, кӕцытӕн сӕ ӕнӕниздзинадмӕ гӕсгӕ сӕ бон нӕу мархойӕ райдианӕй дарын, ацы ӕгъдау феххӕст кӕнынц фӕстаг къуыри. В среду первая служба будет утром. Значит, она, это литургия прежде освященных даров, это еще и постная служба, то есть еще служба, которая бывает во время поста, но уже вечером в среду мы будем готовиться на утро четверга, то есть чистого четверга. И в среду в 5 часов будет вечернее богослужение, будем исповедоваться, будем готовиться. И уже в четверг утром в 10 часов начнется божественная литургия воспоминаний Тайной Вечери. Чырыстон традицимӕ гӕсгӕ цыппӕрӕмы фӕхонынц сыгъдӕг цыппӕрӕм. Ацы бон бафснайынц, цӕмӕй уый фӕстӕ бонты ӕрмӕстдӕр архайой Куадзӕнмӕ бацӕттӕ кӕныныл. Уже в пятницу мы будем служить две главные службы пятничные. Это снятие с креста тела Христова. По-церковному оно называется вынос плащаницы. И уже после этого вторая часть, утренняя, называется погребение плащаницы. Это когда тело Христова было взято из-под Голгофы, снято из креста и уведено, то есть его понесли в гробницу в субботу утром. Мы будем служить первую литургию. В 10 часов в субботу утром будет служиться первая литургия. И здесь я хочу особо отметить, что это уже литургия не, как говорится, не относится к Страстной Седмице. Это литургия уже пасхальная. Стыр сабат у абон не хсӕн чи нал ис, уыдон мысӕн бон. Растдӕр ацы бон судзы хӕрзиуӕгон арт дӕр, кӕцы нымад цӕуы чырыстон дины иууыл стырдӕр диссагыл. Плитяна Чехуйтальдина, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий арфӕйы тел арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенкомӕ Уӕрӕсейаг парламентаризмы боны цытӕн. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уыдонӕн загъта бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Информаци ӕмбырд кӕнын, ууыл бакусын ӕмӕ ныммыхуыр кӕнын – ахӕм у йӕ куысты сӕйраг нысан паддзахадон статистикӕйы управленийӕн. Нӕ исӕн къордӕн ацы ведомствойы куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ нӕм ис ӕвӕрццаг тенденци. Ацы аз ноггуырдты нымӕц бӕрӕг фӕфылдӕр. Паддзахадон статистикон управлени архайы профилон организациты фыццаградон бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмбырд кӕныныл. Ӕппӕт райсгӕ информацийыл ам бакусынц ӕмӕ ныммыхуыр кӕнынц статистикон бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Уыдон мыхуыр ӕрцӕуынц ӕрвыл кварталы дӕр ӕмӕ сӕ барвитынц паддзахадон организацитӕм. Уымӕй уӕлдай ма мыхуыр ӕрцӕуы бӕлвырдгӕнӕн, кӕцыйы вӕййы нӕ бӕстӕйы адӕмон хӕдзарады тыххӕй алыхуызон информаци. Алы аз дӕр баконд ӕрцӕуынц статистикон хыгъды ног хуызтӕ, кӕцытӕ дзуапп дӕттынц ӕхсӕнадӕмон нормӕтӕн ӕмӕ стандарттӕн ӕмӕ лӕмбынӕг ӕвдисынц ӕппӕт информаци. Наши государственные органы и другие заинтересованные организации должны иметь возможность пользоваться той информацией, которую мы публикуем в виде справочника. Мы рассылаем специальные формы статистической отчетности в каждое ведомство, то есть истребуем эту информацию непосредственно, как мы уже говорили, у первоисточника. После этого мы соответствующим образом, есть специальные методики, обрабатываем эту информацию и публикуем в виде такого справочника. Статистикон управленийы кусджытӕн стыр ӕххуыс кӕнынц сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтӕ. Кӕд ивгъуыд азы пандемияйы рӕстӕджы бахъуыд нывӕзтмӕ хаст чи ӕрцыд, уыцы мадзӕлттӕй бирӕтӕ аивын, уӕд ацы азы райдианӕй та фембӕлдысты цалдӕр хатты. Тыбылты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ фембӕлды рӕстӕджы ныхас цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл, кӕд сӕ баст уыдысты статистикон управленийы куыстимӕ. С коллегами из Российской Федерации у нас довольно тесные взаимоотношения. Последние несколько месяцев мы провели две рабочие встречи. Одну в декабре в Москве мы провели, и вторую в январе к нам приезжала делегация довольно представительная из Росстата, из Москвы. Они на месте здесь ознакомились с теми проблемами, которые стоят перед управлением государственной статистики на сегодняшний день. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы аз дӕр фӕивынц статистикон бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Зӕгъӕм, ацы аз ноггуырдты нымӕц фӕфылдӕр фӕмардуӕвджыты нымӕцӕй. Разумеется, есть и снижение по показателям, есть, конечно, и повышение показателям. Особо нас порадовало повышение по рождаемости. В 2020 году количество родившихся на 73 человека превысило количество умерших. Это, конечно, не демографический взрыв, но намного лучше, чем в предыдущие годы. Позволяет, как я уже говорил, с осторожностью, с осторожным оптимизмом смотреть, ну, на ситуацию в плане демографии по республике. Паддзахадон статистикӕйы куыст сӕйраджыдӕр баст у информаци ӕмбырд кӕнын, ууыл бакусын ӕмӕ йӕ ныммыхуыр кӕныныл. Ам сӕйраджыдӕр цы проблемӕйыл ӕмбӕлынц, уый у иуӕй организацитӕ хыгъд куыд ӕмбӕлы, афтӕ рӕстӕгыл кӕй не рбавдисынц, уый. Ведомствӕйы кусы дыууын адӕймагӕй фылдӕр ӕмӕ сӕм цы информаци ӕрбацӕуы, уый гуырахст хатт вӕййы бирӕ фылдӕр, банысан кодта ведомствӕйы къухдариуӕггӕнӕг. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Уӕлахизы сирень. Ахӕм акци ауадзыны хъӕппӕрис равдыста фӕндзӕм скъола ӕмӕ дзы хайад райстой куыд ахуырдзау фӕсивӕд, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлттӕй уыдон арынц ӕрмӕст хӕсты фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ нӕ, фӕлӕ ма сывӕллӕтты хъомыл кӕнынц патриотизмы ӕнкъарӕнтыл дӕр. Акцийы хайад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Сирены къутӕртӕ рафидауын кӕндзысты нӕ горӕты фӕндзӕм скъолайы алфӕмблай. Ацы ахуырадон уагдон ӕрбаиу ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Уӕлахизы сиреньмӕ» ӕмӕ сӕ мадзалмӕ ӕрбахуыдтой фӕсчъылдымы куысты ветерантӕ Уалыты Лидия ӕмӕ Гаглойты Замирӕйы. Ахуыргӕнинӕгтӕй алчидӕр архайдта хӕрздӕф сирены тала йӕ къухтӕй ныссадзыныл, афтӕмӕй уыдон ардтой хӕсты хъайтарты рухс нӕмттӕ, кад кодтой ивгъуыд дугӕн ӕмӕ уыцы адӕймӕгтӕн, кӕцытӕ сӕ цард рауӕлдай кодтой, цӕмӕй мах цӕрӕм сабыр арвы бын. Акция «Сирень Победы» мне очень понравилась. Пионеры приняли участие. Теперь каждое утро школьники будут их поливать. И скоро у нас будет очень красивый двор. Мне понравилось. Я помогал. Я хочу, чтобы моя школа была красивая. Утром приходили и копали здесь, чтобы провести этот праздник Сирень Победы. Потому что мы отмечаем великий день 9 мая, и сирень тоже растет в мае. Талатӕ ныссадзыны активон хайад райстой ӕрмӕст ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ уазджытӕ дӕр. Скъолайы директор Туаты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой ацы хъуыддагмӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ сывӕллӕтты хъомыл кӕнынц патриотизмы ӕнкъарӕнтыл, банысан кодта уый. Сегодня у нас в школе праздник. Сегодня мы закладываем сиренарий. Сирень, как мы все знаем, это символ победы. Когда наши воины возвращались с войны, то их встречали имени букетами сирени. И поэтому мы решили, всероссийская акция «Сирень Победы», и наша школа присоединяется к этой акции. Была и, пользуясь случаем, я хочу поздравить всех, всех, все, весь осетинский народ и всех с этим замечательным праздником. Ацы акци уадзыны хъӕппӕрис раразмӕ кодтой скъолайы экологион змӕлд клуб «Ӕнӕниз фӕлтӕр» дӕр ӕмӕ фӕсивӕдон организаци Ногдзау активисттӕ. Уыдон ма уазджытӕн бацӕттӕ кодтой чысыл мадзал. Победа к нам приходит вновь и вновь, прекрасна и юна, как в 45-м. Приходит в блеске старых орденов, на пиджаке бывалого солдата. В мае 1945 года советских воинов-освободителей, возвращавшихся домой, везде встречали ветками сирени. Высаживать сирень в День Победы стало традицией у многих народов. Уӕлахизы сирень ӕрбаиу кодта алы кары адӕймӕгты ӕмӕ ӕрмӕст мысӕн акци не сси, фӕлӕ ма ӕрбацӕуджытӕм сӕвзӕрын кодта ӕрбалӕугӕ Уӕлахизы боны фӕдыл хорз бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг дӕр. Очень довольна, очень рада. Такое мероприятие, даже, знаете, вот силы прибавились, и эмоции такие. Просто спасибо большое пятой школе, организаторам этого дела. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы Ирон сывӕллӕттӕн, Ирон фӕсивӕдӕн, Ирон адӕмӕн, нӕ адӕмӕн иуылдӕр, цӕмӕй иуылдӕр хорз уой, цӕмӕй иуылдӕр хъӕздыг уой ӕмӕ кӕрӕдзи уарзой, сомигулты кӕрӕдзи уарзой. Мадзалы организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ акцийы фӕлгӕтты ӕрвылаз дӕр сирены къутӕртӕ садздзысты Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты цыртыты раз ӕмӕ Кады аллеяйы алфӕмблай. Афтӕмӕй ацы акци суыдзӕн фӕндзӕм скъолайы ноджыдӕр иу хорз традици. Биазырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. 200 спортсменӕй фылдӕр хайад райстой Дзауы районы уагъдцӕуӕг турниры хъӕбысхӕстӕй. Ерыстӕ уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕвзонг богалтӕ та сӕхи равдыстой аккаг ӕмӕ арӕхстджынӕй. Дзауы районы администрацийы спортивон комитет ӕрвылаз дӕр уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ауадзы турнир Советон Цӕдисы хъайтар Хъоцыты Къостайы номыл. Афтӕ уыд ацы аз дӕр. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дзауы астӕуккаг скъолайы ног спортивон залы ӕмӕ сӕ хайад райстой 200-йӕ фылдӕр спортсмены Цхинвал, Дзауы район ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Турниры куыстмӕ йӕ хъус дардта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей дӕр. Уый спортсментӕн ӕмӕ уазджытӕн загъта ӕгас нӕм цӕуты ныхӕстӕ ӕмӕ уӕлахизы фӕндиӕгтӕ. Турниры хайадисджытӕ ӕмӕ уазджытӕн ӕгас цуйы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар Тадтаты Алан дӕр. Ерысы ауадзынӕн ӕхцайӕ баххуыс кодта республикӕйы Национ банк ӕмӕ уыдон уагъд ӕрцыдысты бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕвзонг спортсментӕ сӕхи равдыстой аккагӕй ӕмӕ арӕхстджынӕй. Республикӕйы Адӕмон партийы сӕрдар Харебаты Сергейы номӕй сӕрмагонд приз велосипед рамбулыны тыххӕй уагъд ӕрцыд лотерея. Гобозтагондӕ Тедеты Лиана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныстӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дуӕни ӕхсӕвы 6 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 22, ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.